Santini, ya. Aki, Aki. Jadi, anu. Jadi, ini, Jo. Ini pun kamu delegang. Iya, iya, gue selebihnya, ke belakangnya.